Tua cianga amah Zoland i cih pen amau thu lian tawh thu khat peuhpeuh decision pen bawl, gentehna operation khat peuhpeuh mun khat a bawl ding ci le zong amau bek i decision tawh na pen hih thei, ta thei mengmeng lo khat in mu ing maw. Bang hang hiam cih leh amau i nauhkuai ah CB cih khat om in ah, Chin Brotherhood i ci diam, tua khit cianga CNF zong om lai maw. Tua hin a hite nih tawh pen amau kinahvawhna khat nei khinkhian den kei ahih cianga na khat peuhpeuh cianga amau thu liana bangmah gamtang thei lo ci ni maw. Hello, leitung bupi a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin a thakin ah ong muak kik ing ei. Tulaitak in ah i Kawlgam khuahun pen ana teng khit ciangin ah a tuamtuam buaina haksatna tuamtuam om in ah, tua kawmkal lakah tulaitak lian bang ahih leh pen Naypyidaw, Sagaing, Mandalay cihte ah hih mun tuamtuamte ah ngalin, zinlinna tuamtuamte tampi tak ong om hi in ah, tua kawmkal ah i minam vai, i gamvai le hih i galvai, Zogam mahmah hih i galvai pen buaihuai cihtakin ong buaihuai semsem. Kawlgam mahmah zong buaihuai mahmah in ah haksatna tuamtuam kituak ci ni. Tua kawmkal ah pen hih lai ah ei Zogam ah pen Z le P cih a kipan maw, Zogam ong la nuam CNF cihte a kipan in ah hihte kikal ah zong buaina om ahih manin ah, tua buainate pen koici phisin theih dih hiam cih a kipan hih lai ah Zomi Women Power te in ah ZDF committee panin ah upa khat ahi, hih lai ah Khat Thang maw, upa Khat Thang interview na tuate ngai ni in ah, PDF Zoland ten bang ong sem dih hiam cih a kipan, ZRA ten bang sem dih hiam cih a kipan maw, hih teng pen kipawl thei ding maw, kipawl thei lo ding cih a kipan in ah, tuate khawng ahi zongin ah bang hangin ah hih PDF ten ah bang hangin ah na sem thei pakpak lo ut za a maw, amau i khut, amau i bangci dia, lotlat a suak taktakin ah bang hangin ah i Zogam a ding na sem pakpak lo hiam cih dotnate a kipan in ah hiah upa Khat Thang in ah ong dawng dih hi. In ah i video pan pah ni. Nung lama zong mate i Kawlgam tua pen India sai a, Zomite vai ci ni. Bang hiam cih leh India le Kawlgam pen kikhen thei lo. India lama Zomite na, na khat peuh piang le Kawlgam a ten zong kithuakpih. Kawlgam lama na khat piang le India lam ten zong kithuakpih mate. Ei pen a gamgi bekin ong khen hi na, be khat phung khat minam khat i hih manin a kikhen thei kuamah om lo hi hang. In ah Kawlgam lam sai ah ci mai ni ei. Tawlanyi tawh kisai in ah nung in ah, Pu Khat Thang pen hih kituam gen le hang mate hih Zoland lam a makaite tawh zong ong kimu in ah tua pen social media ong viral kei mate, tua tawh kisai zong ne Women Power in ah interview nuam in ah hiang amah zong hun ong pia man lo mate, ong pia thei lo. In ah tuni amah tua tawh kisai in ah a masa penpen in ah dong dih ni in ah, bangci i gam a ding hoihtak na kikum thei uh hiam, mailam a bangci sepkhop thei ding om hiam cih khawng mate, mipite i theih ding, tadin sa sin len puai ci mai ni mate. Nang i nong hop theihna ciang, nong hop sot theihna ciang a om hia cih khat ko na sei uen sa mahmah maw. I gam a ding in ah, hih dan in ah thautawi teng khempeuh hi ta le makai teng khempeuh ong kithutuak in ah i gui i do gal nang khawm peuh leng bangci ding hiam ci-in ah nupi le naupangte bang na yin khong kei maw, Kawlpau in gen ni ci leng tua vai tawh kisai nong hawm sawn thei dia ci amah zahtakna lianpi tawh dong hi pak ni ei le. Lungdam ei le. In nung in ah, Florida ah PDF lam ci ni mah diakin, PDF i ci hang zong a Zomi teng mah e, i lawm i gual teng mah ci ni mah, kikholhpihpih i lawm i gual teng mah na hi uh in ah, hong pai in ah sun an ne khawm ci ni, sun an kei nekpih hi in ah, amau hong hawh nung ci ciangah kei kiang hong hawh nuam na hi uh le lungdam ei, hong hawh vo ci-in, nong hawh ding uh le sun an ne ni ei ci-in ah, India an sai khat a tutpih. ZRA le ZRO lam phawkna mat ta yah dingin India sai a tu dih ni ei ci, India sai tel in ah. Amau zong gelsa khawng limsa peuhmah in ah, kikhawl thei maw, nuamtakin hun ngah thei um ci tua hi in ci. In kikup hun pen toi peuhmah in, thu tampi zong kigen peuhmah mah ung in ah, nuam mahmah ci ni. In amah, PDF Zoland ahi zong i ci a, ZFU ahi na. Zomi Federal Union i ci zong in ah, amah a tawmtawm in, tuate nih pen a kibang ci ni in ah, amau pen bangci a hih စစ်အာဏာရှင်စနစ် ဖြုတ်ချရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအဖွဲ့ ci ni maw. Tua hi amau a pen a diakin in hih ZRA Eastern Command i cih leuleu ciang a, Zomi အမျိုးသားရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအုပ်စု maw. Zomi i tuaktuak hi mah hang, ahi hang i mapanna pen PDF ta pen စစ်အာဏာရှင်စနစ် pen အမြစ်ပြုတ်အောင် တိုက်မယ် cih dan khat tawh hong kipan uh hi. Tua zah siai peuhmah lo in, maban hau mahmah uh ci ni maw. In Tedim gam, Tonzang gam, tua Khamtung gam sang bang, Zang gam ah amau a ding maban vaisah zaw lai suak ve maw. In ZRA Eastern Command အုပ်စု lam ahih leh အမျိုးသားရေး အခြေခံ ngiat a kipan ahih ciang a, tua pen Zomite i mun le mual teng kemcing ding, Zomi hong nawngkaisak nuam le Zomi hong khenkham nuam, Zomi hong simmawhte, tuate peuhmah i gam sung, i lei sung, i leitang tungah mun pia lo ding maw. Zomite ki-itna, kipumkhatna teng phelkhap nuam, hong susia nuam peuhmah letkhan lo ding, langdo ding, mate tuate peuhmah hemkhia ding cihte pawl ei a အခြေခံ hi ve maw. In tua ciang ah Zomi thahat ding, Zogam pen cidam ding cihte ei i bulphuh ahih ciang a, tua hang ah zong hih ZRA Eastern Command ahi zongin ah, hih Zomi movement tha a pia peuhmah in ah i gam sungah pen, bangci a, a min in gen leng CNF ahi zongin ah, i လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့အစည်း tuamtuam pen hong lut ding pen kiphal lo maw. In zong dik a kisa ngei lo hi in ah, tua pen hih gel pen kipawl thei diam, na semkhawm thei ding hiam cih pen, tu tadih in ah i sepkhop theih lian a om sam lo hang maw. In mailam ah pen a om loh phamawh. Bang hang hiam cih leh tu-in ah Zoland i cih lamte zong amau pen, hih SAC i ci a, စကစ i ci diam maw, စစ်အာဏာရှင် i ci phial hiam. Tua pen dokhiat ding taktak pen hih တော်လှန်ရေး PDF အုပ်စု in zong pen damdam a, a sun mang uh pen hong nem hiaihiai ta. In bang hang hiam cih leh mun tuam gam tuam, Kawlgam bup huam a a tai ta tawh i et ciang a, minam tuamtuamte in amau i minam le amau i ဒေသ tek bek mah khual in, amau i ဒေသ tek mun a lak zawh ding pen thupi sak ta e. In tu-in ah damdam a, Zoland အုပ်စု ten zong tua pen hong tel semsem ci ni maw. Nidangin bang Zomi tawh kisai bang, bangci a hih Zomi vai tawh buai dihdih ding hi kei, မင်းအောင်လှိုင် tua vai tawh bek buai ding hi cih khawng lim gen mahmah na pan tu-in ah Zomi mahmah tawh Zomite in i gam mah i kep kei leh, Zomite in ah i mun i mual mah i kep kei leh cih, minam mah hong bulphuh zaw deuh ta uh ci ni maw, damdam a. In hong thuang theihna hong kibehlaplap ding in ah, အမျိုးသားရေး mah အခြေခံ ah hong lohsia loh phamawh ci ni maw. Tua hun ciang hong tung ding hi ta ahih ciang a, ZRA Eastern Command tawh pen hih PDF Zoland i cih zong အမျိုးသားရေး ah pen ei kum khat sa khat, si khat sa khat, beh khat phung khat, lawm le gual vive ahih ciang a, i kipankhawm loh, i bangci a i kipawl loh theih loh hun hong tung ding e. Ut ta kei leng tung loh phamawh maw. In tua ciang a amah Zoland i cih pen, amau pen, amau thu lian tawh thu khat peuhpeuh decision pen bawl, gentehna operation khat peuhpeuh mun khat a bawl ding ci leh zong amau bek i decision tawh na pen hih thei, ta thei mengmeng lo khat in mu ing maw. Bang hang hiam cih leh amau i nauhkuai ah CB cih khat om in ah, Chin Brotherhood i ci diam, tua khit cianga CNF zong om lai maw. Tua hin a hite nih tawh pen amau kinahvawhna khat nei khinkhian den kei ahih cianga na khat peuhpeuh cianga amau thu liana bangmah gamtang thei lo ci ni maw. Tua ahih cianga ZRA Eastern Command tawh i kilamdanna ah, Eastern Command ahih leh pen tualsuak ngiat e, Zogam tualsuak, Zomi tualsuak ngiat hi na. Tua namdangte tawh kinahvawh lo maw. Ei le ei, ei khe tawh ei ding ding mate. Ei tha mah suanga i gam i lei kem ding, hubit ding mate. I minam kemcing ding, i minam thakhauhsak ding cia a kithawi, a miutai a thi khang ngiat hi cianga. Tua lamah ahi a PDF Zoland i cih zong ong bang cia, ong awn mahmah ta maw, ong awn mahmah ta hi cianga. Mai lamah bang Zomi Federal Army i ci hiam, ahih kei leh Zomi Defense Army, ahih kei Zomi National Army bang i ci hiam maw. Tua bang khat tawh mun khat a pen i kigawm ni khat ong tung pelmawh ding hi cih kei muhna hinte maw. Zong tuate khong zong amau zong genpih ing ina, amau zong letkhan thei mahmah sa lel ing ci ni maw, letkhan siam uh. Tua ciang CNF bang zong la bang cia a Tedim Tonzang a dinga amau nemi ahi het lo ci ni maw. Panglong Agreement i sai lai-a Tedim Tonzang tang dinga a va sai pen Pu Thawng Za Khup hi na, Falam gam liak lama ding Pu Lun Hmung ci i a, in cin Khalkha gam liak a ding Pu Kiau Mang cihte pawl hi dingin amau i nemi ah ei va pai ngei lo e. Pu Thawng Za Khup mite, Pu Lun Mung ahi zong Pu Kiau Mang mun le mualte a va pai ina amau mipih sapihte va simmawhsak ngei lo maw. Ahi zongin amau hi te nih ina Pu Thawng Za Khup i mi le ama i mun le mual gamte cucaw a mate, ong pai uh suak ahih cianga pen hi pen Zomite i mawhna le khialhna om kiuhkeuh lo ina, i dal ding i nan ding pen bang cia mawhpuak a nei. Bangmah i gamtat het kei le pen ei a khial hi zaw maw. Tua hin inn sunga migilote thau tong lut ina en zong i hih theih i hih mawh a, na tawh mat theih mat mawh mana i hawlkhiat kik ding pen ei Zomite i tauhuan hi na. Tua dinga ZRA Eastern Command zong mawhpuak a la ahih cianga Zomi khempeuh tua pen i support ding maw. Tua hi na, ahi tawlanyi Kawlgam sit a sui ah pen phiuhcia ding cia a kithawi khempeuh zong zahtak huai mahmah le pahtak huai ci ni maw. Ahi zongin hi teng ong makaih lian dinga ong kithawi NUG ci mate, NUG a sui ah pen i et cianga bang cia mipi le tayanta khempeuh la ong siyung zo lo maw. Tayanta Kawlgam ah letnet kai thautawi ci mai ni maw, 106 val om ahi ve. Thautawi a phoih si ve maw. Tua teng neunau pen NUG in ong kaikhawm zo peuhmah lo. Bek tham lo ina NUG ong hih uh, PDF ong hih uh, tua ciang D-Day ong tangko uh cih bang ahi hanga tangtawng peka hi Kawlgam galkapte a lehdo den kei ahi KIA te, KNU te cih bang, tua ciang hi SSA cihte khawng, tua cianga hi ZRA Eastern Command mahmah zong tangtawng peka a tua sit ana sian mah deih lo a kipan ci ni maw. Tuate khawng kuamah ong kuppih masa lo ina amau hi dana PDF ong phuankhia ci ni maw. In tua ciang ahi amau i sit usi choh ding bang, U Yi Mon bang ong khan uh cih bang. Tuate khong i et cianga hi tayanta thautawi a omsate pen tungah kinga lo lo liang uh maw. Ahi zongin damdam a hun teng paipai ina, bang cia a deih bang hong lawhcin loh cianga a tayanta thau tawi teng pen hong leh mai-at kik ci mai ni maw. In tua hinah a thupai dan pen dong do photphot ding, tua khit ciang vaihawm ding, i gam kilamzia ding ci hin. Tua pen ei a tayantate zong kihai nawn sam lo ci ni maw, Pasian hehpihna tawh Panglong hun lai-a khatvei tuak khin ei cianga Panglong lai bang agreement om sitset lai, letmat a kithu sitset nangawn tua pen Kawlte na hong chu phauh lai ci leng maw. Tuna tua bang agreement om peuhmah lopi a, hi do photphot ni na tua khit ciang thu nung vaihawm ni cih peuhmah pen thu ngaihsun thei khat a ding a muanhuai lo ci ni maw. Tua hi na, ahi PDF Zoland lamten zong bang cia amau i mai-ah a makai a amau i zuih NUG pen tawm bang khat study bawl phat huai mahmah lai ding hi cih kei bang a cian pe nuam ing maw. Tua hi na bang le bang le tu laitak ZRA Eastern Command tawh za a za ai zo kei zong na za 80 cih bang maw, na sem khawm a mataw koi teng banga a miuta i a dingin a pang khawm thei ding hiam. Tu laitaka Chin State bup ah thautawi nam tuamtuam om laka ZRA Eastern Command bang pen Zomite tualsuak le Zomite i makaihna tawh hong kipankhia i cianga i Zogam ah ci ni maw, den a i gensa mah bangin i Pu Thawng Za Khup i kus le sepna hi mun le mual sungah Zomite i bongyantu khat, bongyantu lian mahmah khat ahi, bang cia hi CNF tawngciantu maw, gamkek ngongtatte pen i nankhop hun mahmah ta hi cih khong ka kimun zong genpih ing ina, tun zong pen amau zong a tuate mah hoihtaka ahi Min Aung Hlaing vai sangina i Zogam vai, i mun i mual vai maw, a miuta i lam mah hong hanciam le uh, nop mahmah ding, kiluang khawm thei lian ding cih pen tuna zong hih mun paninah khatvei zawn phanuam lai ing maw. In tua ka kihona a za lo makai tuamtuam tampi zong om ding maw. Ina inn lama a diakin gam sunga om thautawi, minam it tangvalte mahmah zong thu ngaihsun taktak ding uh ahih cianga maw, amau maw, thukhual vive, mipil sang naupang vive hi mawk uh ahih cianga, aw, ka kep ding, ka mipih ka sapihte mah i zo ve maw cih khat hong khual ding ina, i Min Aung Hlaing vai i cih pen letnet kai lansen tawh pen cikmah huna nih gong choh zo ngei lo ding cih pen damdama zong kimut khol ta maw, den ciang zom lai ni na. In naingan yi a ya a tua pen Kawlgam bup kithutuak a mate naingan yi tamate na nang sep toh ding hi dingin, i letnet kai lansen i zuih leh tu laitakin den a i gensa mah ven a thautawi Kawlgam ah 100 val om, 106 val maw, 120 bang i tante tuna tua meumau mawk pen a buaihuai mahmah khat hi na, kilem lo lailai. A Zangam a PDF teng zong kilem lo. A Chin State sunga thautawi teng zong kilem lo. Shan sunga teng zong kilem lo hi lai. Kachin sunga teng kilem lo cih bang. A tua pen Kawlte ina amau Kawlgam ah mi million 55 bang a om sungah Kawlte pen million 36 bang hi ung ina, a dang khempeuh pen million 20 ci mai ni maw? 20 zong phatak lo lai di ve, kilallal tai cianga. Tua in Kawlte million 5 bang si dingin, Tayanta teng a million 5 bangin si leh, a Kawlta ding pen bangmah poisa nai khol lo lel dan uh ahi ve maw? Tua hin ahi Kawlte na Tayanta khempeuh pen galphual, Tayanta dita teng galphual suak dingin a, gal kidodo lel dingin, pilna sang khong kikah thei mel lo ding, mataw. In galphual suak ih cianga khangto lo ding, pil lo ding, tua hileh a Kawlte na hong uk nang uh pen nuamsa semsem ding cih bang dan hi maw. In tua hi na a hi Pyidaungsu pen hi Kawl galkapte a dingin ah nakpi takin a buaihuai khol lo ding le hi Kawl naingan yi tamate i bangcia a dinga a ta ciat tamzaw maw. Tua hi cianga hi Amyotha Yi lam ah awn zaw ni mate. In Amyotha Yi ah ma pangkhawm ni ci-in ah kigen nuam hang ei. Tua hi na mailam ah sepkhop theih ding tu lianin bel bangcia i meima pawlkhat zong om in ah hamsa kisa khan cin mailam ah bel om lo peuhmah ding, a lawphuai mahmah tampi tak om ding hi ci kei muhna hi maw. Lungdam ei.